Mas zoo na, hnub no peb thaij nam na. Tij mas, hnub no koj tuaj ua npam dab tsi? Txoj nkauj hnub no peb tuaj thaij ces thaij rau ib tug tij laug los ib tug sponsor nyob rau sab Amelikas na. Ces ib txoj nkauj yuav qhuab qhia thiab yuav hais txog cov hluas nkauj hluas nraug uas pheej muab lub siab xav nqaim nqaim uas yuav mus txov txoj sia na yom. Ces peb yuav muab txoj nkauj no qhia rau tshwj xeeb tshaj plaws yog cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog, yog peb cov kwv tij neej tsa los yog peb cov kwv tij kwv npawg los cov nkauj cov muam, cov kwv na yom, cov uas muaj lub siab xav nqaim nqaim na. Ua ntej nej yuav xav li ntawd los mloog peb txoj nkauj no nej mam li ua li ntawd na. Ces txoj nkauj qhuab qhia kom peb cov nkauj nraug txhob mus noj tshuaj tuag los yog mus dai tuag na yom. Zoo siab na. Saib tus na ej na, tus na ej. Zoo na ej. Hu li cas? Sab thiab kuj txaus luag thiab, kuj tu siab thiab. Hu li cas na ej? Hu Paj Yeeb no. Paj Yeeb xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Thoj yom. Sab sab, hnub no sab sab neeg ej ces xyov xiam Hmoob qhab. Sov tej sab, lawv tej sab mas, tshem lawv saib tej mas. Yog nej tsis muaj khub ces tej zaum wb pais tuag na. Ej tus niam laus lawm. No Meej Koob na, Meej Koob. Meej Koob. No peb tus xav fawm tsheb, xav fawm tsheb. Kuv hluas nkauj hluas nraug no ces tuag no tab sis ib tsam ces ciaj no na, nej yaum lwm tus mas tuag, yaum kuv no twb tsis tuag na. Yog li ntawd npaj siab saib yom, npaj siab saib peb daim neeg uas tsis yog daim nkauj uas Ib Mas Vaj txoj nkauj yom, tsab nkauj muaj lub npe hu tias, npe tias tsis txhob tuag na yom, txhob tuag rau txoj kev hlub na yom. Ces npaj siab saib no ntawm Ib Mas tshooj YouTube na, ntawm uas ib tug Ib Mas Meskas tshooj YouTube yom. Li ntawd npaj siab saib na, sib ntsib dua.